Dans un village ancien, niché entre la forêt sacrée et le fleuve aux eaux noires, vivait Kwame, un jeune chasseur respecté, mais solitaire. Depuis la mort de sa mère, il ne trouvait plus de paix. Chaque nuit, ses rêves étaient hantés par des sifflements, comme si la terre elle-même l'appelait. Les anciens disaient souvent « Quand la forêt t'appelle par ton nom, ne réponds jamais après le coucher du soleil ». Mais Kwame n'écoutait plus les avertissements. Un soir de lune rouge, alors qu'il suivait une antilope blessée, Kwame s'enfonça trop loin dans la forêt interdite, là où même les chasseurs les plus courageux n'osaient aller poser le pied. Près du fleuve, il la vit. Elle était assise sur une pierre, dos tourné. Sa peau brillait comme l'ivoire mouillé. Ses cheveux longs descendaient jusqu'à sa taille. Elle pleurait doucement. « Qui es-tu » demanda Kwame. Elle se retourna lentement. Son visage était d'une beauté troublante. Trop parfaite, ses yeux n'étaient pas humains. Ils luisaient comme ceux d'un serpent dans l'obscurité. « Je m'appelle Nyami » dit-elle d'une voix douce. « Je suis seule depuis trop longtemps. » Kwame aurait dû fuir, mais son cœur affamé d'amour et de réconfort resta. Nyami apparaissait désormais chaque nuit. Elle connaissait ses douleurs, ses secrets, même ceux qu'il n'avait jamais prononcés. Peu à peu, Kwame tomba amoureux. Il ne la voyait jamais marcher, elle glissait. Il ne la voyait jamais manger. Elle refusait de le voir au lever du jour. Mais l'amour rend aveugle. Une nuit, alors que la pluie battait la terre, Kwame resta avec elle jusqu'à l'aube. Ce soir-là, ils s'unirent, scellant un pacte que Kwame ne comprenait pas encore. Nyami murmura alors « Ce qui naîtra de nous ne marchera jamais parmi les hommes ». Quelques lunes plus tard, Nyami annonça qu'elle portait des enfants. Le ventre grossissait, trop vite. Le jour de la naissance, la forêt hurla. Les animaux fuyaient, le fleuve débordait. Nyami mit au monde 3 bébés, mais aucun ne pleurait comme un enfant humain. Leur peau était couverte d'écailles fines. Leurs yeux étaient déjà ouverts. Leur langue se mouvait comme celle des serpents. Kwame tomba à genoux. « Qu'avons-nous fait » Nyami le regarda sans émotion. « Tu as aimé une fille de la terre ancienne. Voici ton héritage. » Les enfants grandissaient à une vitesse anormale. En quelques semaines, ils rampèrent. En quelques mois, ils parlèrent une langue sifflante que Kwame ne comprenait pas. La nuit, ils sortaient vers le fleuve. Le village commença à changer. Des chèvres disparurent. Puis des enfants tombèrent malades. Puis des hommes furent retrouvés morts, sans morsure, mais vidés de leur force. Les anciens découvrirent ça à la vérité. Tu as couché avec une naga, une femme serpent. Tu as condamné ton sang. Ils exigèrent que Kwame sacrifie ses enfants pour sauver le village. Il refusa. Une nuit, Kwame retourna au fleuve. Nyami l'attendait, mais cette fois, elle ne cacha plus sa vraie forme. Son corps était entièrement serpent, immense, ancien, terrifiant. « Tu dois choisir, dit-elle, eux ou les tiens. » Kwame comprit trop tard. Au lever du soleil, le village fut retrouvé vide. Seulement des traces serpentines menant vers le fleuve. On dit encore aujourd'hui que, certaines nuits, on entend un homme pleurer au bord de l'eau, entouré de créatures mi-humaines, mi-serpents, appelant un amour qu'il n'aurait jamais dû aimer.